Autojuhid armastavad kihutada laial ja mitmerealisel sõiduteel. Lemmikkohad on selleks Tammsaare tee ja Sõpruse puieste. Juba varajastel hommikutundidel oli massiliselt gaasivajutajaid. Levima on hakanud uus trend, kus eestlased kindlustavad tulevikku, ostes kinnisvara välismaale. Paljudele on see mõte tulnud pähe seoses Ukraina sõjaga. Otses sellist nagu töökoda kunsti tegemiseks seal ei ole, aga samas seal on ikkagi 80 ruutu ja 3 tuba, et ma arvan, et seal saab ka selleks ruumi teha. Tere õhtust, esmaspäev, 17. aprill, TV3 eetris, Tallinna uudised. Täna algasid politsei liiklustalgud, mille käigus püütakse inimeste viidatud teelõikudel ohjeldada kihutajaid. Näiteks on viimastel aastatel enim märkeid saanud suured magistraalid Tallinnas. Pärnu maantee, Paldiski maantee, Tammsaare tee, Sõpruse puieste. Reeglina neid kohti, kus sõidukijuhtide jalg ikka ja jälle raskeks muutub, iseloomustabki lai ja mitmerealine sõidutee. Liiklustalgute eesmärk on koostöös kogukonnaga midagi ühiselt ära teha ja panna inimesi sõidukijuhte kampaania ajal mõtlema ohutu liiklemise peale. Öösiti eriti, nüüd viib või padja pealt ära. Ja kiirused on ikka suured? Oi, väga suured, jah. Kisub ohtlikuks? No minul ei kisu, sest mina ei käi palju üle tänavas, minul ei ole nagu ei küsi. Aga hommikuti? Ei, hommikuti nagu ei ole. Ja seda me teame, aga nagu meil see praktika ka näitab, et palju me siin oleme olnud mingi 30 minutit ja juba on 5 rikkujat tuvastatud, et tegelikult siin päeva otsa käib siuke rallitamine. Mis juhtus? I don't know Estonian language. You got the ticket? Yeah. How much? Many. Kui aastal 2022 anti liiklustalgute veebilehe kaudu üle Eesti teada rohkem kui 3600 kohast, kus autojuhid kihutavad, siis tänavu kogunes selliseid lõike 2500. Kõige parem variant oleks teha mingisugused tehnilised takistused, tekendid, mingisugused tekate tõusud näiteks, kus autojuht peab nagu füüsiliselt oma kiirust vähendama, et sellest üle sõita. Kui varasemalt on liiklustalgud kestnud ühe ööpäeva, siis tänavu toimub terve nädal. Kui olete oma rikkumisega nõus, siis teile tuleb selle ületamise eest väike hoiatusmõjutustrahv. 1 kilomeeter ületamist on 5 eurot, siis 18 korrutame 5-ga on 90 eurot. See otsus tuleb teile e-postile. Kui maksate 15 päeva jooksul ära, siis registri see lähe, et märge kuski maha ja sobib teile selline väline. Oodakaks hetk palus. Ei ole just kõige lõbusam päeva algus. Ja nii näed minest niimoodi. Levima on hakanud trend, kus eestlased kindlustavad tulevikku, ostes kinnisvara välismaale. Paljudele on see mõte tulnud pähe seoses Ukraina sõjaga. Kunstnik Sandra Jõgeva soetas hiljuti koos sõpradega kinnisvara Põhja-Itaalias Liguurias. Esialgu on seal plaan käima lükata kunstiresidentuur. Otsust osta korter just Eestist kaugemale mõjutas Ukraina sõja algus. Ma isegi mõtlesin, et võib-olla siin ei ole enam nii turvaline või et kogu see kinnisvara ja kogu elu on ainult siin peale Ukraina sõja algust. Üks asi on kindlasti, et Venemast on Itaalia ikka palju kaugemal ja teine asi on see, et ega seal ei ole kallis ruutmeetri hind, et kui sa vaatad kinnisvara kuulutusi, sa võid avastada, et isegi seal samas piirkonnas suures linnas Tšeenomas see ruutmeetri hind on nagu kordi odavam kui Tallinnas. Kuigi Sandra ise veel Eestis päris ära kolida ei plaani, näitavad mitmed kuulutused Facebooki gruppides, kuidas inimestel on kasvanud soov luua elu väljaspool Eestit. Ka viimane tallinlaste rahuloluuring näitab, et ligi neljandik tallinlastes plaanib vähemalt 5 aasta jooksul elukohta vahetada. Sellest omakorda veerand sooviks elada mõnes teises riigis. Tartu Ülikooli professor Tiit Tammaru sõnul panevad välismaale kolimise peale mõtlema kriisiolukorrad. Me teame, et selline kriisiolukord on meil kestnud juba väga palju aastaid. Kõigepealt koronakriis, sõda ja sellega seotud turvatunde vähenemine. Nüüd inflatsioon, majanduskriisi võimalik saabumine. Et see kogemus näitab meile ka näiteks 2009 majanduskriisi ajast, et siis ikkagi mõnevõrra väljaränne kasvas. Ja seda on tõepoolest kuulda, et võib-olla igaks juhuks soetatakse kinnisvara, kellel on rohkem võimalusi, et oleks võimalik Eestist lahkuda mingi kriisiolukorras.
Kindlasti jääb aga eestlaste jaoks üheks oluliseks sihtpunktiks Soome, kuhu rännatakse endiselt kõige rohkem välja. Kui me vaatame sellist Soome statistikat, siis palju tullakse ka tagasi, ehk et kokkuvõttes on rändesaldo küll nullis, aga ikkagi Soome on endiselt peamine siht riik, kuhu Eestist minnakse. Eks ikka see lähedus, töökohad, seal juba teatakse, osatakse lihtsalt omale leida töökoht, elamine, eks sellised võrgustikud on välja kujunud. Ja loomulikult ka see, et meil on keele lähedus ja saab väga lihtsalt ka eesti keele baasilt hakkama. Kuidas käitub ja kuidas reageerib turvameeskond suur kontserdi ajal, juhul kui tekib reaalne ohuolukord? Tallinna lauluvälja kutsus kokku erinevad päästemeeskonnad, et üheskoos läbi mängida ohtlik stsenaarium, ehk ikka selleks, et kõik suvised suurkontserdid ohutud oleksid. Õppuse legend oli järgmine. Tallinna lauluväljakul toimus kontsert. Kontserdil viibis aga keegi pahalane, kel halvad mõtted peas ning nagu mööda minnes tekitas kurjategija ka tulekahju. Mille tulemusena tuli siis inimesed kiirelt ohutult laulukaare alt ära evakueerida. Kui meil see aasta tulemas ka noorte laulu tantsupidu, järjest rohkem hakkab ka suuri üritusi tulema, kus on 40, 50, 60 tuhat inimest ja maailm on ukas, ütleme niimoodi, et me peame valmis olema. Lisaks noorte laulu- ja tantsupeole juulis on augustikuus tulemas Tallinna lauluväljakul kaks suurt kontserti, Depeche Mode ja The Weeknd. Weekendile on juba müüdud 60 000 piletit. Aga kuidas siis käituda reaalse ohukorral? Väravad lahti ja rahvas jookseb välja. See on kindlasti esmane, et oleks evakuatsiooniteed vabad, et neid oleks piisavalt, et iga mulk, mis siin aias on vaja siis avada ja eks meil on loomulikult ka plaanid nende evakuatsiooni läbiviimise kohta olemas. Ja tõenäoliselt on turvatöötajaid esimeses faasis kõige rohkem siin, noh, räägime siin 400-500 töötajast, eks siis meie esmane ülesanne on aidata sellel rahval kiiresti välja saada. Mõistagi, me ei taha seda kõige hullemat mõeldagi, aga selleks tulebki valmis olla, kui see kõige hullem nüüd peaks juhtuma. Lauluväljakud me teame ju kõik, et tegelikult ta on ikkagi piiratud territoorium, meil ei ole väga palju väljapääse, me peamegi harjutama seda, ehk et kuidas siis saada sellistes tingimustes kõige efektiivsemalt seda massi siis lauluväljaku alalt liikuma. Õppuse peamine eesmärk oligi harjutada koostööd erinevate ametkondade vahel, mille fookuseks massievakuatsioon Tallinna lauluväljakul. Õppusest võtsid osa Tallinna lauluväljak, MuPo, Politsei- ja piirivalveamet, Kiirabi, Päästeamet ja kiirreageerijad. See on väga hea, et meile see võimalus siin avanes ja ma ütlen, et me peame kindlasti veel harjutama seda koostööd just, aga võib ära kuulejada. Aastal 2023 kannab Tallinn uhkusega Euroopa rohelise pealinna tiitlit. Aasta üks tähtsündmus on Green Tech Week, ehk siis Tallinnasse tulemas üle 500 rohelise tehnoloogia investori, innovaatori ja ettevõtja. Lisaks rohkem kui üle 30 linnadelegatsiooni üle kogu Euroopa, rahvusvahelise tehnoloogia messi Nexpo Tallinnas võõrustatakse kõige uuenduslikumaid ja innovaatilisemaid ideid Euroopast, Aasiast ja Ameerika ühendriikidest. Võib-olla selliseks kõige tähtsamaks ürituseks on just Green Tech Expo, kus kõik tallinlased saavad tutvuda nende uute tehnoloogiatega ja uute võimalustega ja võib-olla tekivad ka uued arusaamad sellest, mida tegelikult tähendab roheline pealinn. Ka see on muidugi väga tähtis, aga meie jaoks tähtis on eelkõige perspektiiv. Rohe nädalal tekkinud ideid ja lahendusi soovitakse tulevikus kasutada Tallinna linna arendamisel ning jagada neid kogemusi ka teiste linnadega üle maailma. Tallinlased on juba väga eeskujulikud rohepöörde rakendajad ning janunevad uute rohelist mõtteviisi levivate lahenduste järele. Seda on vaja selleks, et Tallinn oleks nagu kunagi Hansalinn kohtumispaigaks kaubandusele, võib-olla tänapäevases võtmes, ja oleks ühendus ide ja lääne vahel, kus siis ettevõtted tulevad kokku ja näitavad oma parimat saavutusi. Täna võeti ette Ahtri tänava suurte pärnade ümber istutus. Vanasadama trammiteele ette jäävad 8 puud istutatakse Löövendru parki ja Õismäele.
Ahtri tänavalt istutatakse ümber 8 suurt pärna. Need jäävad ette Vanasadama trammi tee ehitusele. Puud on vaja välja kaevata ja külili asendis uude kohta sõidutada. Ühe puu väljakaevamine võtab aega 1 ööpäev. Homsest tuleb arboristidele rahvusvahelist täiendust, et töö veelgi paremini läheks. Siin me peame igasuguste asjadega arvestama, trasside, puude jämeduse, läbimõõdu ja kõige ümbritsevaga ühesõnaga, et see on ikkagi pikki aega nõudev protsess. Kõigepealt me võtame välja trassid, mis on siis puude ümbruses. Pärast seda me mõõdame juurte piiri, mis me kaasa võtame, ehk siis vajalikud juured, et nendel puudel me peame vähemalt 4-meetrise palli saama, et piisavalt palju juuri kaasa saaks. Puu ümberistutamine tegelikult sõltub väga sellest, mis seisundis puu on ja tegelikult ka sellest, mis seal nii-öelda juurestikus toimub. Aga nende puude puhul siin me igal juhul proovime, ega 100%-list kindlust ei ole, aga arvame, et tõenäosus on suur. Ümberistutamine tähendab ka puudele stressi ja põdemist. Suuremad puud võivad põdeda kuni 2 aastat. 6 puud istutatakse Löövendru parki Kristiine linnaosas. 2 puud pannakse taas mulda, aga Õismäel. Tallinnas Tuvi pargis esitleti eri vajadustega inimestele disainitud jalgratast. Prantsusmaal valminud prototüübile otsitakse rahastust. Meie puuetega inimeste arvates võiks taoline sõiduk olla laenutatav, kui mitte tasuta ka Tallinna suuremates parkides. Jalgratas on sündinud tänu Prantsusmaa poisile Kilianile, kes väga soovis rattasõitu nautida, ent tänu oma puudele tavarattal seda teha ei saanud. Nii sündis Kilian ühendus, mis koostöös Prantsusmaa inseneridega töötas välja selle prototüübi. Ratas näeb välja just kui külgkorviga mootorratas, võimaldades sõitu nautida kõrvuti, et ratturil ja kaassõitjal säiliks rahustav kontakt. Mais du coup, toute personne peut l'utiliser, une personne handicapée, une personne normale et également les personnes âgées. On s'est aperçu que ça plaisait aussi aux personnes âgées. Nii mugav ja turvaline. Mul on nagu väiksel lapsel siin 5 punkti turvavöö ümber ja see iste on, ma ei ole mõelnud, et täiskasvanud inimesele tehakse ka turvaistmed. See võiks ikka rattal olla täiesti. Ise sõitsite ka, kuidas sõita oli? Sõit oli kerge, sest siin on elektriline aku peal ja ta aitab mäest üles saada. Et on kerge ja läbi muru proovisin sõita ja aitab ka. Kiliani ühenduse aktivistid on prototüüpi esitanud mitmes Euroopa suuremas linnas püüdes leida võimalusi selle laialdasemaks tootmiseks. L'association n'a pas vraiment de vocation économique. Nous ne sommes là que pour aider les personnes handicapées. Et du coup, on aimerait qu'un industriel s'empare du projet et commercialise ce vélo. Kas sellisel tootel oleks Eestis turgu teie hinnangul? Ma arvan küll, vägagi oleks igas linnas, igas pargis võiks olla nad laenutada. Hea, kui Tallinna linn toetaks ja ostaks neid paar tükki ja nad võiksid olla nagu meil tõukarattadki igal tänaval võtta. Jalgratta kohta saab rohkem teavet Kiliani ühenduse Facebooki lehelt. Alanud nädal toob selge taeva ja 13. neljapäeval, aga koguni kuni 17 graadini ulatuvaid päevased õhutemperatuure. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilma prognoosist. Öösel vastu teisipäeva on vahelduva pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur öösel 0-2 graadi. Päeval on samuti vahelduva pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur on 8-10 graadi. Öösel vastu kolmapäeva on selge ja vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur öösel 1-3 graadi. Päeval on päikesepaisteline ilm, õhutemperatuur on 8-10, mere ääres kuni 5 graadi. Öösel vastu neljapäeva on selge ja vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur on 0-2 graadi. Päeval on samuti selge ja vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur on 11-13, mere ääres kuni 8 graadi. Head sõbrad, see oli esmaspäev, 17. aprill Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!